Saluton al ĉio, jen Ivo Dia, via diaĉo, kaj hodiaŭ mi volas prezenti mian Esperanto-kolekton de libroj. Do ĉi tiu libro estas unu el miaj plej ŝatataj libroj. Ĝi nomiĝas Rakontoj el Oomoto, kaj ĝi temas pri la japana religio Oomoto. Kaj se vi neniam aŭdis pri ĝi, mi kredas, ke la sekvantaro de tiu religio estas proksimume 250,000. Esperanto havas gravan pozicion en tiu religio. Oni kredas, ke ĝi estas la lingvo de la cielo, mi supposas, sed se vi neniam aŭdis pri ĝi antaŭe, nepre aĉetu kaj legu ĉi tiun libron. Alia libro mia, kiun mi plej ŝatas, estas Traduku. Ĝi estas de William Auld, kiu estas fama poeto en Esperanto. Ĝi esence estas ekzercaro por lerni kiel traduki aferojn inter la angla kaj Esperanto, kaj mi aĉetis ĝin ĉar ĝi simple helpis min por kompreni kiel bone fari tradukadon. Ankaŭ mi havas ĉi tiun libron, Marvirinstrato. Multe da homoj diras, ke ĝi estas bonega libro, estas mallongaj noveloj, kaj oni ofte rekomendas, ke vi legu ĝin, sed kiam mi legis ĝin, mi legis la unuan rakonton, kaj kvankam ĝi estas bone verkita, mi ne tiom interesiĝas pri la enhavo, do mi nur legis la unuan ĉapitron, mi supozos, aŭ unuan novelon. Do eble estontece mi daŭros legi ĝin, sed mi ne scias ĝuste nun. Ankaŭ mi havas ĉi tiujn du librojn. Oni donacis ilin al mi, eble pro tio, ke mi faras YouTube-an kanalon, sed mi jam legis ĉi tion. Ĝi nomiĝas La Migro kaj Lernojaroj de Heidi. Temas pri virino, kiu loĝas, mi kredas, en Svislando, kaj ŝi devas vojaĝi al la urbo, kaj post tio mi ne scias, ĉar mi ne tiom multe interesiĝas pri tiaj temoj. Se vi interesiĝas pri tradiciaj rakontoj el mi kredas Svislando, sed originale estas verkita en la germana, ĉi tiu libro plaĉus al vi. Ankaŭ mi havas ĉi tion. Bonan tagon. Mi ne scias, eble la Esperanto-asocio, oh jes, la Aŭstralia Esperanto-asocio, do verŝajne ili donacis ĝin al mi. Do kiam mi estis eksterlande, fakte ricevis ĉi tiun vortaron. Ĝi nomiĝas jura vortaro, kaj mi tre ĝojas pri tio, ĉar mi ne scias, ke jura vortaro ekzistas en Esperanto. Do mi malfermis ĝin kaj rigardis al ĝi, kaj ĝi enhavas la rusan, Esperanton, la anglan kaj eble kelkajn aliajn lingvojn. Kiam mi legis ĝin unue, kompreneble mi ne vere bezonis ĝin, do mi simple flankenmetis ĝin. Sed poste, kiam mi komencas prilabori Amikumu, mi pensas, oh, finfine, mi havas juran vortaron, mi povas trovi la vortojn, kiun mi vere bezonas, kaj kiam mi komencas trafoliumi ĝin, mi ne povas trovi ion ajn, kio estis utila al mi. Do la vortoj temas pri juraj aferoj, kiuj estas tro malnovaj, do vere ne estas tiom utila por ekfermao kiel Amikumu, do mi decidis, ke mi vere ne bezonas, sed mi ŝatas ĝin simple pro tio, ke ĝi estas malnova kaj estas en Esperanto. Ankaŭ kompreneble mi havas ĉi tiun libron, La Danĝera Lingvo. Mi alte rekomendas, ke vi ĉiuj aĉetu, trovu, ŝtelu ĝin kaj legu ĝin, ĉar ĝi temas pri la historio de Esperanto kaj la malbonaj aferoj, kiuj okazis al esperantistoj, kaj vere estas ege interesa verko. Vi devas legi ĝin, kaj ankaŭ mi kredas, ke vi povas trovi ĝin en la angla, sed mi ne certas pri tio. Eble simple iru al Amazon kaj serĉu. Sed memoru, kiam vi uzas Amazon, nepre kontrolu la enhavon de la libro, ĉar multaj libroj tie fakte estas aŭtomate tradukitaj per retservoj kiel Google, kaj vi ne volas legi tiajn librojn. Rakonto de ovoj, unu el miaj plej ŝatataj bildrakontoj en Esperanto. Ĝi simple temas pri kelkaj ovoj, kiuj estas tre stultaj kaj amuzaj, kaj fakte verkis ĝin aŭstralia esperantisto, sed nun li loĝas en Japanio. Do mi ne scias, ĉu li kredas, ke li ankoraŭ estas aŭstralia esperantisto, aŭ ĉu li nun estas japana esperantisto, sed ne gravas. Estas tre bona rakonto, vi devas legi ĝin. Kaj kompreneble, unu el plej famaj aŭtoroj en Esperantujo estas Trevor Steele, kaj mi havas lian libron Konvinka Kamuflaĝo. Mi akiris ĉi tiun libron, kiam li venis al Sidnejo kaj rakontis pri sia vojaĝo inter Brisbane kaj Darvino antaŭ multaj jaroj, kaj estas ege interesa, kaj mi decidis legi ĝin, kaj estas tiom multe da hazardaj okazaĵoj en ĉi tiuj libroj, kiuj rilatas al mia propra vivo. Mi mem ne aperas en ĉi tiu libro, sed li loĝis en multe da lokoj, kie mi loĝis antaŭe. Do estas interesa legi ĝin en Esperanto pri tiaj lokoj, kie mi antaŭe troviĝis. Conversational Esperanto estas angla libro. Se vi volas bone paroli Esperanton kaj paroli pri ĉiutagaj aferoj, mi alte rekomendas, ke vi akiru ĉi tiun libron kaj legu ĝin plene. Ĝi enhavas konversacioj inter du aŭ tri homoj pri diversaj ĉiutagaj aferoj, ekzemple ĉe la dentisto, pri kio okazas en la novaĵo, ĉe la drinkejo kaj tio plu. Do
Nepre aĉetu ĝin kaj legu. Ĉi tiu estas amuza libreto, Captain Katie, the pirate allergic to gluten. Do ĝi havas anglan nomon, sed fakte la libro estas unue en la angla kaj poste en Esperanto. Mi kredas ke ĝi estus amuza por infanoj, kompreneble kiel plenkreskulo ne estas tiom interesa. Fakte mi trovas ĝin iomete interesa, ĉar ĝi estas iom amuza, sed ĝi plej bonus por infanoj. Do se vi havus infanojn kaj vi volas legi Esperante al ili, nepre aĉetu ĝin. Do ĉi tio estas mia plej lasta akiraĵo. Ĝi nomiĝas Internaciona Lingua Ido. Do tio fakte estas en Ido, ĉu ne? Sed ĉi tiu libro estas en Esperanto. Ĝi nomiĝas Lernolibro Internacia. Kaj ĝi simple estas instrulibro pri kiel lerni Idon per Esperanto. Kaj estas amuza, ĉar ofte en ĉi tiu libro la homo kiu verkis ĝin, kompreneble li estas idisto, kaj eble due li estas esperantisto, ĉar ofte li forgesas uzi la akuzativon kaj li faras kelkajn aliajn erarojn de komencantoj. Sed estas bona libro, ĉar li ofte diras en Ido vi faras ĉi tion. Ĉi tio estas sama kiel Esperanto, sed ĉi tie vi devas fari ĉi tion. Do ĝi estas tute por esperantistoj. Ĉi tio estas interesa libreto, profesia uzo de Esperanto. Donacis ĉi tiun libron al mi Chuck Smith, kiam mi estis en Berlino, ĉar li scias ke mi volas profesie uzi Esperanton. Mi legis ĝin. Ĝi ne estas tiom longa, kaj ĝi iom ĝenis min, ĉar ĝi ĉefe temas pri idealismo denove kaj ne vere pri profesia uzo de Esperanto. Estas tiom malfacile trovi librojn pri profesia uzo de la lingvo, eble pro tio ke vi vere ne povas uzi ĝin profesie, sed mi ankoraŭ volas legi tiun libron en Esperanto. Ĉi tiu giganta vortaro, ĝi estas ege fama, ĝi estas kie estas la Esperanto-nomo? Internacia Komerca Ekonomika Vortaro en 11 lingvoj. Tio resumas la enhavon, ĉu ne? Ĝi simple estas vortaro kaj temas pri komercaj kaj ekonomikaj terminoj kaj ĝi estas en 11 lingvoj. Mi uzas ĝin kelkajn fojojn ĝi estas utila, kelkajn fojojn ne, do ĝi ankaŭ estas ege malnova, sed mi kredas ke ĝi venas de la ĉina Esperanto-eldonejo. Jes, la ĉina Esperanto-eldonejo. Do ankaŭ mi havas ĉi tiun libron, Lingvaj respondoj de Zamenhofo. Mi havas ĝin pro historiaj kialoj, sed ĝi vere ne plu estas utila kiel gramatika respondaro, ĉar kelkaj el respondoj fakte nun estas gramatike malĝustaj. Do kiam vi legas ĝin, simple memoru ke ĝi temas pri la frua historio de Esperanto kaj eble ne plu estas ĝusta, se vi komprenas tion kion mi volas diri. La Ŝtona Urbo, tre fama libro, mi legis eble duonon de ĝi. Mi estas unu el tiaj homoj kiuj legas duonon de libro kaj tiam simple enuas. Ne gravas kiom bona la libro estas, mi simple legas duonon. Kaj mi tre ŝatas ĝin. Temas pri virino kiu venas el la kelta Britio dum la Roma Imperio kaj tiam devis vojaĝi kiel sklavo al Romo kaj la aferoj kiuj okazas al ŝi dum vojaĝe. Do mi ŝatis ĝin, eble mi daŭros legi ĝin, sed mi alte rekomendas ĝin. La Esperanto estas perfekta. Kaj ankaŭ mi havas ĉi tiun libron, Ruhr, fakte tio estas ege malfacile por mi prononci. Sed ĝi temas pri universalaj robotoj kaj laŭ la kie ĝi estas la antaŭ ludo? Ne. Ĝi fakte estas teatraĵo. Mi preskaŭ forgesis tion. Ĝi estas teatraĵo, do la ideo estas ke vi uzos ĝin en teatro, ĉu ne? Ĝi estas fama libro, originale ne en Esperanto, sed mi kredas en la ĉeĥa, kaj oni tradukis ĝin Esperanten. Kaj ĝi temas pri fabriko kiu fabrikas robotojn, kaj ĝi estas interesa libro, ĉar mi kredas ke la homo kiu originale verkis la libron kreis la vorton robotoj. Do li estas sufiĉe fama, sed mi aĉetis ĝin dum mi estas ĉe Yes, ĉar mi volas legi iom dum la nokto, kaj mi tre ŝatis ĝin, ĉar ĝi temas pri estontaj aferoj, esence modaj aferoj. Ili ankoraŭ estas modaj robotoj, fabrikoj kiuj fabrikas robotojn kaj tiaj okazaĵoj inter artefarita inteligenteco kaj tio plu. Kvankam ĝi estas ege malnova rakonto, ĝi ankoraŭ estas sufiĉe aktuala. Kaj laste mi volas prezenti Star in the Night Sky. Ĝi estas tre bona verkaĵo, sed ĝi estas angla verkaĵo kaj simple temas pri resumo de literaturo, la historio de literaturo en Esperanto. Do mi tre ŝatis ĝin, ĉar ĝi elektas la plej bonajn partojn de verkojn de Esperanto de ĉirkaŭ la tuta mondo.
mondo. Do gi donas al vi bonan resumon de preskaŭ ĉio, kaj vi povas poste elekti tion kion vi vere volas legi. Kaj ankaŭ ĝi estas bona por komencantoj, ĉar ĉiu esperantaĵo havas kun si Esperanto tradukon. Do mi alte rekomendas ĝin. Kaj tio estas la fino de mia filmo. Se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi batos vin per ĉi tiu libro. Mi metos ĝin apud vian kapon kaj batos tiel.